Neli men Litsong Ronghar, convener 24 Bus Organization. Si jasemet pen nelitum non malom kachesong, non malom itum hala rat aphan itum alamthe kachepaklang nangkok, alam ke ning ipum, halaso abang chepaklang nangkok athe abang lo. Nelitum labangso song throk atum monsam kachevan haladak itum ning kesodun, ning kephodunde pu itum kali. Song throk atum hamphang asong nangvang aphan halatum kemesen kekingsam jin din kedo nai aphan halatum chekroidunde pu kali. Alanglitum Karbi akhei longri chepaklar nangji pu aphan halatum aningkan aningkan halatum ingnam ajo do pen Karbi Anglong hamphang asong vang pen monsam angdeng an vang pen halatum monsam chetok pen Karbi akhei aphan isi kevanpi hala ke itum ning rong pi itum welcome halatum aphan pudun thai de. Ning sami piklo. Sitame halaso monsam kachetok along clause do-an angbong penta ilitum konane ning kesodunpo lapuson ta ave. Karbi Anglong aphan kachingthur amo package mukha anlo kaprek kaprek ason dopiklo, haladak abang lo ning sampiklo, mesenlo, ilitum hadak abang ta klardak. Sitame halaso monsam kachetok along abang ilitum ajak ison sonni angdeng dokok ajoine si itum haladak abang ning kangsamse itum chepaklang nangkok. Ilitum dojoi ta henodak. Hadak article pu kalilo, clause 2.3 along itum hadak ketok do haladak abang ke 10 seat, 10 seat abang ke labang ke open to all pu halaso category alongsi hadak piponkok. Pulo tangte hala abang ke Karbi Anglong arat ke badu ta haladak nangkroikre, badu ta ning sam un-e. Si halaso along abang ke non open to all pu jongsi kebilo pulo tangte haladak abang ke inglong aso ajakong kapabop mate itum Karbi Anglong Autonomous Council ajakong kapabop pen kaprek thangta kali. Labangso amonsam kachetok, labangso peace accord non chetokdet aphi pen le nelitum nanglitum aphan nangkham-khidun pu kali. Chetokdet aphi pen nanglitum aphan nangpudun pu ta kali. Chetokdet aphi pen ning kangsamse chepaklang pu ta kali. Chetokte aphrang nanglitum aphan achiklo chiklo aphrang nanglitum aphan nangchingkibomlo ke. Chetokte aphrang arnisi nini aphrang nanglitum aphan phone nang call dunsi nangchingki nangthan, nanglitum ahem ta vang nanglitum aphan nangchingki nangchethan ta nanglitum ta vanglo ke. Sitame nanglitum ning kehang pen kalidet tahai. Nanglitum keklem kang, nanglitum klem ingtungte, nanglitum Karbi Anglong arat aphan pamanghuhedet tahai. Klem ingtungte tahai sitame komatne nanglitum aphan nangpatok bor-i, komatne aphan nanglitum aphan nangpachesign bor-i, mane nanglitum aphan Team Karbi Anglong atum nangketoi bor-i pu tahai ke. Te nelitum chini. Sita non jat punon punon Karbi Anglong arat aning kehang, nelitum nanglitum aphan nangchingki nangchethan ateng pen Karbi Anglong arat aning kehang ateng pen ke kalidetlo. Apotsi halaso angkung lo nelitum dojoi ta chokpo ma. Ilitum ingsamjin pen lapu doklip ta ilitum chokpo ma. Karbi akhei nangkevirji atovar kevang halaso angdeng lapu ilitum do-ik joi ta lapu ta ilitum chokpo ma. Athe Team Karbi Anglong pulote lake ahokpet ke Team Karbi Anglong ke amen irkok chot lake Team Karbi Anglong kali ke lake. Lake Team Assam pu ta itum pu me. Athe Assam asorkar pinchong chot Team Karbi Anglong ke lake. Pulo tangte Team Karbi Anglong ke dak Karbi Anglong lake mesen rat ase angtong ke alangtum karjuji aphan ke ning si hanglo pechechak sechak chelo lapu ke. Si non malom nelitum aphan lasi laso Team Karbi Anglong abang ke itum kiphridak nai, laso Team Karbi Anglong ke alangtum aphan dak pathirongledet nangji. Si non along abang ke nelitum kachesong, nelitum keklem kedam, nelitum ase angtong chepaklang ke lake, amat nelitum chethanlo pini arni le non lamdon chetokdet aphi le nelitum ning kangsamse chepaklang, laso aphrang pen nelitum ke alanglitum chethanbomlo. Tiri Team Karbi Anglong akengri ta damlo. Song throk atum along damlo. Te non abang ke ilitum ase angtong chepaklang ke Karbi Anglong arat pi, Karbi Anglong do-an arat atum ase angtong nelitum abang ke kapaklang ajoine si non abang ke nelitum aphan nangpadoso jo, lihi nangkarplung, lihi nangkarplung, lihi nangkarplung. Neli photo, neli gari number, neli phone number, neli angton asitin outpost, asitin police station, neli photo, neli gari number, neli phone number circulate. Chijinso meme, therak rap meme. Methang khei isivet, methang longri isivet, ili methang khei hijan angbong ta la-an kachenek, la-an kacheholo, la-an aklem pon the. Nelitum ke the rat ase angtong si ilitum ke kapaklang chot. Rat aning kehang, rat akemang si nelitum paklang chot pulo tangte, halaso keklem kedam along ta ilitum nangkeberji aphan bor-i pu lake neliphan nangkabar nangkeber kali. Neliphan amuka Litsong Rongphar, amuka Songkor Rapli atum le keber ke lake Karbi Anglong arat aphan si keber. La Karbi Anglong arat aphan bersit aphan si kabor, Karbi Anglong arat do-an aphan si alangtum aphan bersit pen dongthip aphan si kabor-i. Ilitum pi apotlo ilitum aphan nangkiri ke. Ilitum pini arni komane public property mane rat akhei adat ilitum kapangho kali, komane rat aphan pasiksaksi, kopine rat akhei adat kapaheno, kopine mek kapangho pu lapuson aklem kle, kopine pini arni pi apotsi ilitum aphan nangkiri lonte. Pini pi apotsi ilitum aphan patu sese nangpathak setsetlo. Edon era ahem apotsi atum a police armung amung a gari gari ketoi akam kopilo. Edon era aphan padoso jo, anuttin aphan kari phone ke call padoso jo pi apotlo. Pini arni ilitum tame pini arni ilitum koson ma nangkeklem, kopi ma nang, ilitum komane apran, komane aphan apran armutdet, komane aphan pachilot athek sose ilitum aphan nangkeklem. Athe labang ke ilitum khei ase angtong ilitum kapaklang apot, khei rat ase angtong abang achatai along ilitum rat achatai along kevan apotsi halaso apotsi ilitum aphan lapuson nangkeklem-i. Pulo tangte Karbi Anglong Team ilitum jongsi lapu-an heno pulo Team Karbi Anglong ko-anlo keme ke tangte. Team Karbi Anglong ko-anlo keme ke, Team Karbi Anglong kechokche ko-anlo itum katheklongle ke. Arnisi nini khei aphan karjap ajoine si itum la-an nangpasung ke. Komane aphan apran armutdet athek sose, mane aphan pathilot athek sose nelitum nangkeklem, methang ma chijinso meme. Kecho thik ave, kedo thik ave, elong ejo elong kekat lapuson si itum theklong. Si halaso angdeng abangke don marli Karbi Anglong arat do-an aphan ta nelitum kachiningri, nelitum ahin pen kachiningri kangtung abangke ning chethe thai avelo ilitum. Bang parok kengsang so nangparting, inut nangpakanchot, inut pinechot ansi lapuson si theklong si non apor abang itum rat te thurpak kachesong hemprek kehang ta itum hangphit nangpo, non si hemprek ke Sixth Schedule aron along keklem kedam kopi ma angton si itum non klem nangpo. Lasi Karbi Anglong arat do-an atum ta anuttin ta nanglitum pirthe kaprek matha te pen la ephong ma ephongdedet abang ilitum abang chesong sinang, la ephong ma ephongdedet abang ilitum Karbi Anglong kapaklarji aphan anuttin ta ilitum arjap thip sinang. Non pini arni nelitum inut banghini arjap ajoine si neliphan ta Asitin police station along ta photo, gari number, mobile number circuit along pablo. Ta lason atum bang suri amo nelitum arjaplo puni komat aphan si ilitum aphan nangnepo. Lasi anuttin abangphutin ta nokbepo atum do-an, kachesongji Karbi akhei kachinghon do-an, anuttin ta nangparpet pen itum chesong sinang, anuttin ta itum klemdam sinang. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan sitame laso alam chiningrilo, lapen rup pachini chule thot abangke itum song throk atum aphan ning keso ning apun kaphophe pu ta kali, alanglitum aphan itum ning chingsam-ikpiklo, atum monsam atovar kevan pen. Alangtum peace accord van pen ning chingsam-ikpiklo, si jasemet pen abangke nelitum dak isi along do hala clause 2.3 along reservation kebi abangke halaso reservation bi along Inglongso aphan melo sitame open to all category kebi bon haladak abang itum nangchekroi, hala abangke nangtum among ta chepakeng tha, lake nelitum det pule Karbi Anglong arat kememe, Karbi Anglong amekri ameklang si lapuson kedo ke nanglitum ta mo non phit nanglitum aphurkimo, nanglitum kevangji lang kai nanglitum ning chingsam pon dei si non kachepakengji apor dolang, lasi itum anuttin ta laso amang itum chepakeng sinang. Kardom.